daamid ja poistüdrukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ja iganädal on podcast, mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tere. Ning te kuulete, vaatate, saadet numbriga 359. Ajad on keerulised, seega on aeg tuua tagasi... Ragnar. ma pigem pidasin silmas, et on aeg tuua tagasi... studiograafika, mis teeb südame soojaks eest, kui sa seda vaatad, vana hea klassikaline kamina tuli, meie linnavaade oli natukene kaua juba püsima jäänud. See on ikkagi ajatu klassikaline. Ja on aeg tagasi naasta klassikalistele radadele. Ega jah, sest soojust ja... kuidas ma ütlen, juhtivad tuld on maailmas praegu vaja. Ja seda kindlasti. Vähem ärplemist. Ja, aga, et mitte keskenduda negatiivsele, liigume kommentaarid juurde. Ning positiivne on see, et õhtulehte jäeti. Aga sisu poolest on ka positiivne. Enne sellepärast, et nüüd on sisu poolest üks, aga miski pärast on neli. Aga neid on mitte. Alustame algusest. Küsimus, siis saate küsimus saaste pealkirja Eesti tõstatatud. Küsimus oli, et kas Horizon Forbidden... Forza Horizon. kas Horizon Forbidden West paneb siin PlayStationit ostma? Küsimärk. Ja siis mängur aktiveerus selle peale, kasutaja mängur, kirjutas, ei kindlasti mitte. Ja ning siis ta vastas selle peale veel, et dialoog on väga nõrk, questid on igavad, avatud maailm on meh. Siis ta tegi uue kommentaari, kus ta kirjutas ei, kindlasti mitte, vaatasin lõppu ära kohutavalt imal dialoogi ja igav lõppuboss. Ja siis ta kirjutas veel ühe kommentaari ei, kindlasti mitte, vaatasin lõppu ära kohutavalt imal dialoogi ja igav lõppuboss. Open world on ka üsna tühi ja mõtetu. Seal ei ole mitte midagi uut, aga erilistega huvitavat. Tüüpilised igavad questid, milles iga karakter käitume nagu maailma saatus oleks kaalul, samal ajal tundub see kõik nii igav ja tühine. Esimene osa oli parem, seal oli vähemalt originaalne ja huvitav stoori, aga selle teise võib küll vahel ei jätta. Võt siis. Neljandal korral sai kõik öeldud. Loo puhul või natukene nõustud, et see oli esimeses osas nagu parem, aga muus küljes pigem ei. Et muudes osakondades on järjaosa ikkagi. Pea ja küll. Värvilisem on jah, mitmekülksem ja kõik põllid värgid. Selline oli siis meie ainsad kommentaaritena. Nõrk esitus. Lahja, väga lahja. Oi, Jeesus Kristus. Elu on kord selline. Aga liigume mängude juurde. Eelmises saates vist kuulutasime välja, meie kuulutasime eksklusiivselt välja Cyberpunki uue patchi 1.5, mis tõi siis selle mängu uue generatsiooni peale konsoolidel, tõi sinna uusi parandusi, uuendusi, täiendusi, täpsustusi, muudatusi, mis iganes. Me oleme nüüd seda mänginud. Jah. See. Ma unustasin endale panna need spikri ette. Aga jah, see on Cyberpunk. Jah, positiivsest küljest sain Panemi missioonidega jätkata. Ma tegin ka ühe ära, mis mul oli, lihtsalt seisis seal, sest oli katki. Aga... That's about it. Jah. Raytracing täiesti ebavajalik, kui sa saad seda vaevu 30 kaadrit sekundis mängida. Performance edition või mitte edition setting on parem. Ma ei tea, kuidas PS5-l on. Kus juures üllatavalt ma pain tähele, et PS5-l sa saad HDR-i maha võtta. Xboxil sa ei saa. Saab küll, jah. Ma panin selle, vaatsin korra selle menüüs, vaatsin HDR. Mutelekas toetab seda, panin peale ja vaatsin. Juu! Mõtsin ma. Ma lihtsalt selle mingi slideri, mis nii-öelda on, siis ma panin selle siukse võimalikult madala seade peale, et siis ta on küll HDR, aga ta on vähem HDR. HDR light. No põhimõtteliselt. Või noh, see on bare minimum HDR. Aga kohutav, täiesti kohutav.
Siin kohal ma ütlen, et see mäng oleks võinud jääda PC peale. Jaa. Ma ei tea. Vähemalt hetke seisul on nagu see, et see asja ei lähe paremaks, mitte kuskilt otsast. Et see ei ole nagu see vastus, mida me oleme oodanud ja lootnud, et jaa, et nüüd lõpuks on see mäng valmis, et pigem nagu ikka ei ole. Eks nad timivad seda veel tulevikus. Juba vähe on nagu selles suhtes see nimekiri, mida nad on parandanud, seal on nagu retsilt pikk, aga samas kui sa ikkagi nagu mängid, siis üldkogemus on see, et sa näed ikka kuskil mingid hõljuvaid mootorateid ja autosid, tähendab autod on siis nagu sõidavad kuskil õhus, siis ma ei tea, mul vähemalt tekisid mingid veidrad varjud vahepeal auto alla. Okei. Okay. Täiesti ebareaalsed varjud, et see nagu raytracingu moodis see oli parem, sest raytracing parandab varja, aga ma ei kannatanud seda vaevu 30 fps välja seal. See oli õudne. Kusjuures Digital Foundry analüüsis tuli välja ka, et on mingi input lag selle raytracing moodis. Et jah. Ma ei ole seda nagu nii palju täheldanud. Ma mingi ühe põgusa hetke möllasin seal raytracingus ringi, kaklesin mingite tüüpidega, noh, tulistasin neid ja siis oli siuke slow motion. Veid siuke slow motion oli hea sees ja siis nagu vaatsin, et kret, see ei ole nagu nii palju ei anna mulle konsoolil juurde. Kusjuures ma ei teinud nagu reaalselt graafiliselt vahet. Jah, need varjud olid osades kohtades paremad, aga üld nagu see pilt, ma ei tea, ma ei ütleks, et see on midagi nagu paremat oleks olnud. Et nad oleks võinud selle nii-öelda quality mode iga sisse jätta. Aga noh, jah. Iroonilisem kombel kuskil, ma ei tea, kus see jäi silma, et väidetavalt Cyberpunkil on PlayStationil ka see klassikaline probleem, et kui Xboxil on see smart delivery, et lihtsalt paned käima ja on sul kõik salvestused olemas, et siis PlayStationil seda pole, aga minul nagu töötas kohe automaatselt ja ma tõmbasin PlayStation 5 versiooni alla. Seega ma olen nagu üllatunud. Aga kas see ei on mitte plaadi versiooniga? Võib-olla, ma ei tea. Kui siis, digitaalselt aga, äkki oli võib-olla paremaks. Aga ma ei tea, et tavaliselt nagu neil on see klassikline probleem olemas. Ühe korra, mida ma täheldasin, oli see, et ma tulistasin kuskil asfalti peal ja siis hakkus vett välja pritsima lambist kohast. Okei. Okay. Ja et selline mäng. Muidugi klassikalist T-pausi oli mul ka ja üks inimene tekis sellel kiirteel, tekis lihtsalt läbi asfalti. Nice. Siis on vana hea Cyberpunk. Eks siis, ma ei tea, mängime endal vastutusele, kes? Jah, selles suhtes siin on see klausel tuleb ka juurde panna, et kogemus on kõigil erinev. Jah, on küll, jah. Sest Janni Discordis osad väitsid, et neil on kõik korras. Muidugi ma ei ole proovinud, et kui New Game teha, ma ei viitsi enam seda mängu installida, mul ootused olid kõrgel, aga need ootused kustutati esimese 10 minuti jooksul. Mõtle, kui ongi New Game, et sa nagu parandab ära, sest sa näed sitte sellepärast, et sul on salvestatud sit versioon ja siis ütleb, et ei. Alusta uuesti. Et, jah, ma pigem nagu ootan seda aega, kui mul äkki on mingi RTX 3080 ja ma ei tea, mingi võimas prose, et siis arvuti peal seda nautida. Isegi see Digital Foundrys, John Linneman kuskil nagu Twitteris mainis, et siis kui ta pidi seda analüüsi kunagi tegema Xbox One ja Series X-i peal seda nii-öelda vana versiooni, et siis, noh, kuna tema mängis selle mängu läbi PC peal, siis nii-öelda, kui ta konsooli versioone nägi, siis ta arvamus sellest mängust muutus totaalselt. Ei tea, jah. Eks näis? Ja, oh, jah. Kurb. Mina olen mänginud, õigemini tegelikult ma lihtsalt
läksin tagasi Uncharted'i lainele peale seda, kui Horizon Forbidden Westi lugu läbi sai. Mm-hmm. Ma olen natukene nokkinud seda veel, aga mitte nagu midagi sellist, mis oleks märkimisväärne praegusel hetkel. Uncharted 3 tegin läbi, kui ma mõtlesin selle esimese poole peale, et kurat, et Uncharted 3 oli tunduvalt ägedam, kui ma mäletasin. Et ma mäletasin, mm-hmm. nagu, et mul olin nagu veits nagu frustreerunud seal kohati. Ja siis ma jõudsin sinna kuradi piraatide seksiooni, seal kuradi piraadilaeva peale, siis mõtlesin, mine perse. Nüüd tuli meelde, miks see kuradi mäng mulle nii väga ei meeldinud. See oli nagu jaburaks sellest hetkest, nad kuradi lülitasid mingi kuradi next leveli peale, kus nad lihtsalt lükkasid sulle kuradi hunnikutes mingid vastasid peale. Tänkide nii jõudsid või? Nii-öelda siis suurte nii-öelda koljatid. Hevid, ja mingid hevid on. Ja siis pead kuskil selle kuradi laevade vahel ujuma ja siis tegin nagu selle ala puhtaks. Mõtlesin, mm-hmm. kurat, et siin ei olnudki tegelikult nii palju, et kas ma nagu väletan valesti. Ja siis mingi lampi kuskil nurga tagant hakkas mingi tulema, mingi terve trobikond. Ja siis ma pidin tagasi leveli algusesse jooksma sellepärast, et seal ei ole nagu ühtegi kuridi head rahulikku kohta, kus kuridi puhata. Mm-hmm. Ja siis see jätkus kuni lõpuni välja, selle laeva peal oli veel eraldi mingi kuradi clusterfuck teed selle toa puhtaks, siis äkitselt tulevad need kuradi heavy vennad, mm-hmm. tulevad sul selja tagant ja siis võtavad sul mingi kuradi ühe laksuga maha ja see nagu nii tüütu oli seal rets. Ei mäleta absoluutselt seda kohta. Kolmas osa on üldse siuke, millest ma mäletan ainult seda lennuki seksiooni. Mm. Kõik ülend on, kuskil kõrbes vist mingi lossis tuiasid ka vahepeal ringi või? No kõrbes jah, kui see lennukest välja kukud, siis möllad seal kõrbes ja siis lõpus on see Lost City of Something, Iraam. Väga võimalik, üldse ei mäleta. Yeah. Aga noh, siin on... No kõik Uncharted lõpevad samamoodi, et sa oled kuskil kõrjeti hüljatud linnas. Põhimõtteliselt küll, jah. Ah jah, esimene ei lõppend, see olid seal. Esimene ei lõppend, aga... Teine oli suur hüljatud linn ja kolmas oli suur hüljatud linn. Ja Lost Legacy oli suur hüljatud linn. Nee, võibolla, ma ei mäleta seda. Tähendab, rongiga vist lõppes, aga muidu see nagu põhiosa toimus ikkagi seal kuskil linnas. No sinna ma jõuan igades alles. Uncharted 3... pigem sinna kehvema poole. Uh-huh. Aga Uncharted 4, millega ma tegin algust, ma olen kuskil poole pealeki, fucking fantastiline mäng. On. Sa mängid nüüd seda PS5 versiooni? Jaa, PS5 versiooni, see Legacy of Thieves kolleksioonis pärit. Ja. Mis nüüd siin aasta alguses PS5 peale jõudis, kunagi hiljem PC peale, kõik arvutiomanikud hoidke näppu pulsil sellepärast, et see on mäng, mis väärib mängimist. Ja kuigi esimene triloogia nagu annab kaasa, siis tegelikult nagu millestki vaimustavast võrreldes neljaga ilma ei jää. Et nagu kannatab, ma ei tea, mingit YouTube'is kokkuvõtteid vaadata või midagi sellist. No ütleme niimoodi, et mängu kogemusena võibolla teine osa on siuke, mida võiks. Ja, no, teine, aga ma usun, et seda saab juba tänapäeval PS3 emulaatori peal ka mängida. Ja võibolla tõesti. Aga ja, neli lihtsalt on nii kõvasti parem, et nad absoluutselt igas aspektis lisavad vunki juurde. See näeb fantastiline välja, lugu on absoluutselt teisel tasemel, et seal ei ole mingit sellist, teine tase, seal ei ole mingit sellist, noh, see ei ole nagu, ma ei tea, maailma kõige originaalsem asi, aga seal keskendutakse ikkagi rohkem tegelastele, mitte lihtsalt mingi siuke niisama pulli viskamine ja siis lähme nüüd siia hüljatud linna, bla bla bla. Yeah. Nagu kõik need kolm mäng on tegelikult suhteliselt sama tsena järgi. Kolmas võibolla natukene läheb rohkem sügavõtti kui esimesed kaks, aga no mitte väga palju. Põhimõtteliselt küll, jah. Ja mulle nagu meeldib ka see, et neljas osa jätab hüvasti kõige selle üleloomulikuga, mis nagu mis tagant järgi vaadata siis obi enam sinna universumisse muidugi. Et ma olin siin kuredi natside punkris mingi kuredi
needuse kollid jooksid mulle järel ja või siis mingi siin suur suured sinised tüübid hüljatud linnas miljonid aastaid või sadu aastaid lihtsalt valvasid ja, ja siis kolmas osa, okei, kolmas osa ka natukene juba alustas seda, et seal oli lihtsalt mingi halluka vesi, mis pani siin tule inimesi nägema. Aga jah, lõppkokkuvõttes see piraadi temaatika ka, mis seal on, tundub siuke sümpaatsem. Eks siis, ja mängitus on hea ja... Kõik on hea. Kõik on hea lihtsalt, nagu see on nii mõnus on. Ma mõtlesin, et ma teen natuke algust ja siis juhtus täpselt nii, nagu juhtus ka eelmisel korral, kui ma seda uuesti läbi mängisin, et märkamatult oli, ma ka ei tea, kuskil ma 6-7. Chapteris kell oli öösel, siis mõtlesin, et fuck, ma pean magama minema. Uncharted 4, fantastiline mäng. Just. Ja need olid minu mängud. Või nii. Saan uhkusega sulle teatada, et ma olen Tokyo Mirror Sessionsi lõpuks läbi teinud. Wow! Minna peale kõne. Ei taha enam. Ei kunagi näha. Täiesti lõpp läks väga jaburaks. Jah. Ma ei viitsi sellel mängu rohkem peatada. ei soovita tähendab... Soovitan mängida kuni lõpuni lõpuvid YouTube'ist vaadata. Sest kui kogu mäng, noh, ikkagi mängu keskel sul tuuakse ägedaid animeerituid vaheklippe, siis lõpp on lihtsalt siuke, et sa tapad lõpubossi ära, ütled nii-öelda endgame'is, ütled sõpradele tšau ja siis ongi kõik lõputiitrid ja that's about it. Et nagu veits nagu nukker oli see lõpp. Et oleks võinud nagu, ma ei tea, mingi äge katsiin või asi nagu lõpus ikka olla. Siis on nagu see klassikaline 8-biti ajastu, et teid lõpupossile ära, thank you for the game või midagi siukest, congratulations. Põhimõtteliselt siuke tunne oli, jah, et aga noh, ongi vahe selles, et 8-biti mängude puhul on see andeks antav, siis alles kõik arenes. Aastal 2015 või millal see mäng originaalis ilmus. Et selle nagu põhjal jah, kurbaga no mis teha vähemalt on läbi tehtud, saab eluga edasi minna. Järgmisena võtsin ette suur projekti Xenoblade Chronicles 2. No nii. Joucher ütles, et see mäng läheb vist 20 tunni pealt alles heaks. Ma ütlen, et juba teise tunni pealt oli päris hea. Hästi vinge maailm on, ongi see, et inimkond elab siis Titanite peal. Titanid on siis siuksed suured monstrum elukad, kelle peal siis inimesed teha elavad. Kuskil Titanitega kõhus ja peal ja wow. Siuke päris huvitav konseptsioon. Eesnaha all, jah. Võimalik. Sinna ma ei ole jõudnud, aga ma imestaks, kui oleks. Aga jah, ei, see maailm on hästi kift ja lugu pigem hetkel on siuke veel koorumisjärgus. Põhimõtteliselt ongi see, et peategelase Rexiga sa siis nii-öelda äratad ellu Ages, ma ei tea, kuidas see eesti keeles oleks. No, ühesõnaga siukse nii-öelda superrelva äratad ellu, kelleks on siis suure püstiga naisterahvas. See on see tissimäng. Jah. Ja siis jah, sa saad nii-öelda connectid temaga ja siis saad endale mingi võimsa mõõga ja hakkad seal vastaseid alistama ja siis nii-öelda sinu siht on saada siis kuhugi elupuu otsa. Mis seal täpselt on, ma ei tea. Sest ma ei ole sinna jõudnud. See on nagu maal vanema juures. Jah. Taad elupuu otsa rõnida. Taaks elupuu otsa rõnida. Või noh, Elysium on selle koha nimi nüüd, aga jah, see on siis siuke suur puu, mis eksisteerib keset seda maailma. Nagu Elden Ring või? Põhimõtteliselt. Wow. Ma vaatsin algul ka, et see puu nagu täiega meenutas Elden Ringi. Ja Elden Ring on võtnud selle puu Berserkist vist. No võimalik, jah. No selles suhtes, et tega lõppkokkuvõttes ju kõik laenavad. Ja see kõige. Aga ei, selles suhtes, et mul on ta vist mingi 15 tundi hetkel mängitud ja täitsa meeldib. Et üritan ikka selle 60+ tundi üle elada ja selle mängu läbi teha.
siis saab ühe mängu jälle nimistust 60 plus tundi. No completion on 205 tundi. Wow! Hold the phone. Ja. Päris pikk mäng on. Jops. Jah, ja siis proovisin selle Nintendo Switch Sportsi ära. Mm-hmm. Põhimõtteliselt võib öelda, et on more of the same Nintendo Wii Sportsile. Et samamoodi on sul seal erinevad spordialad, mida sa saad teha, bowling, tennis. Oota enne korra. Kas Switch Sports ei olnud mitte see, kus väidati, et sa pead tegema mängu puhul? Ja. Pilt ei tohtinud näidata, seda ma tean. Mm. Ülejand ma arvan, et selles suhtes, et on more of the same. Oot. By registering to participate in the online playtest, mm-hmm. you agree not to share information about the online playtest publicly, including the sharing of screenshots or video footage from the game on social media. Mm-hmm. Fucking, see on Wii Sports remastered. No näitasid remade. Seda Nintendo Directil. Mida siin fucking spoilid on? mida te varjate? Kreti, kõige debiilsem asi minu mõelest üldse. Jah, selles suhtes, et nagu see oleks Elden Ringi mingi final boss, mida sa ei taha spoilida. Fucking Nintendo. Selle peale see on spordimäng. Mõtaks selle peale seda, et nad ise näitasid seda sisu ju Directil. Directist lähtus, saad võrkpalli mängida, saad bowlingut mängida, saad jalgpalli lüüa, saad mõõgaga vehkida. Yeah. Fucking what? The fuck? Yeah. Tra mida? Tore oli. Mm-hmm. Väidetavalt, kuuldavasti. Ja, ei saa öelda, Nintendo ei luba. Mm-hmm. Ei saa pilte ka näidata. Mm-hmm. Saab trailerit näidata? Ei saa. Ei, aga see on nende materjal. Jah. Mm-hmm. Põhimõtteliselt Sten paneb siia alla selle traileri jooksma. Panen sellest, all on mängis seda. Mm-hmm. nii on. Nagu what the fuck? Ei, no põhiline on ju see, et... Mis kõik saladus on? Põhiline on ju see, et see online play ei olnud mitte kõikides regioonides, teiseks see oli kindlatel kellaaegadel 3.5 tundi. Ja siis see, ma ei tea, kas Reio või keegi meie Discordis leidis selle ajatabeli ka üles. Fucking, see ei ole kuradi fucking Resident Evil Village. See ei ole Elden Ring, see ei ole Halo Infinite. See fucking registreeri. See on Nintendo Switch Sports. See on fucking Wii Sports. See nimi juba ütleb kõik. Raha, mida? Ja põhiline see on see, et... Põhiline on see, et ju nad ise näitasid kogu kontenti ära põhimõtteliselt, mis seal nagu kogu selles mängus on tulemas. See on mingi sitane minimängude kogumik. Mille sa pead 50 või 60 euri maksma? Mingi mõnn. Mis saa? Jaa. Ma ei tea, kas sa siis lõikad selle välja või? Ei, siin ei ole midagi välja lõigat. Ühega Nintendo Eesti keelest nagu nii aru ei saa. Yeah. Ühesõnaga, kui teil on Wii Sports saatlis olemas, ei pea astma. Mm-hmm. See ei näinud üldse selline sümpaatne välja võrreldes Wii Sportsil on see eelis, et sa saad miidega, enda miiga mängida. Aga täpselt. Seal ei saa. Vähemalt hetkel. Oh jah. Ja, ühesõnaga... Wow! Mis see? Veel. Kuigi ma ei usu, et ta soodukasse ka läheb. Tõenäoliselt mitte. No kuule, kui One, Two, Switch ei ole läinud. Vist. Jah. Siis miks peaks seegi? Issand, One to Switch on mul siia maani mängimata, aga ta mul riiulis olemas. Ma olen ikka natukene mänginud, aga no, see on lihtsalt suke. Kas sa mängid seda mängu, kus sa pead niimoodi tegema? Mhm. Mhm.
kui ma kunagi seda footage'it nägin mingi Nintendo üritusel, siis ma olin siuke päris õtka või. Paned sinna selle klassikalise porno tausta taha ja saksofonide. Vaata nagu Duke Nukem 3D sõit need mingid siuksed TV-klipid kuskil taustal jooksid seal stripiklubis, paad siuksed need taustale milkid. Mm-hmm. Aga need on vist mängud. Rohkem vist ei ole midagi mänginud. Need olid selle nädala mängud, paneme nad järjekorda Tokyumira Sessions kõige alla. Jaa. Siis Nintendo Switch Sports ei saa edetabelisse lisada. Sest Nintendo ei luba. Ja. Siis Cyberpunk, Uncharted 3, ja ma ei tea, kuidas me... Mina ütleks, et Xenoblade võiks teine olla. Tavai, Xenoblade ja siis Uncharted 4. Mm-hmm. Ja, selline tabel. Mm-hmm. Uncharted 4 mängige kindlasti. Ja. Xenoblade puhul jätkuvalt on see, et ta on niši mäng. Mm. See ei ole jälle mitte kõigile. Võt siis, aga kui meeldivad Jaapani rollikad ja... Siis kindlasti. Ja tissid. Jah. Kui staatiliselt suuri tisse lähed vaadata, siis... Staatiliselt? Siis nad ei liigu. Loomulik oleks see, et kui inimene liigutab, siis nad... Sa tahad teedera laivi tisse? Ei ütle jah, ega ka ei. Mhm. Me peame tegema ülimalt seksistliku saate, et Ranking of Dissid videomängudes. Sellega tuleb meelda, et Dead or Alive, mis oli PS3 peal, seal minu meest oli see, vaata PS3 puldil oli see mingi fucking... Six Axis oli see alguses, jah. Jah, et selle puldiga sain võbistada. Nüüd võtsid vibra välja, et see kuridi motion sensor panna siin. See oli kõige lollim. Ilne. See oli kõige lollim esiltse. Anyhow, need olid mängud sel nädalal, enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi. Siin on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutluste X, Rasmus, Andres, Örü, Rein ja Donisium. Aitäh teile! Aitäh. Ma loodan, et keegi vahepeal ära ei ole läinud, sest ma kasutasin eelmise nädala nimekirja. Ja aitäh Henri, kes meie sisukordi teeb YouTube'is. level1.ee sealt võite leida järjekordse artikli, igal nädalal on nüüd seal midagi uut, siuke väike stabiilsus. Karl Erik Saks kirjutab Tartu Ülikooli Game Jamist, kuidas seal 48 tunniga videomänge tehti ja milliseid mänge seal tehti, see on päris mahukas kokku võtta. level1.ee oli koduleht youtube.com/level1e on meie YouTube kanal, seal on tükk aega vaikus olnud, aga horisondil paistab valgust tunneli lõpus, lootuskiired piiluvad pilve tagant, et sinna võib kohe-kohe jõuda Horizon Forbidden Westi video ja sellega seonduvad. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, 25. veebruar on see kuupäev, kui jõuab kohale järjekordne Soulsi mäng Tormented Souls PlayStation 4 Xbox One peal. Ootame, peame vaatama, mis asja on üldse. See kõlas väga, väga huvitavalt, aga ma ei jõudnud googeldada, mis asja. See on mingi horror. Eelmise aasta augustis jõudis PC peale all reviews ja recent reviews mõlemad very positive. Demo on ka olemas, mingi siuke mingi chick on kuskil. See on nagu Resident Evilis rohkem. Jah, võib olla. Igates kiidetud mäng. Ja nüüd on siis ta PS4 ja Xbox One peal. Ei ole seost selle teise Soulsi seeriga. Küll aga on seos Elden Ringil PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series konsoolid 25. veebruaril ta sinna jõuab igale poole. Oled sa valmis? Ja võib olla. Eks näis? Mina olen. No näed, siis see on hea.
Veel 25. veebruaril Gibbon Beyond the Trees Apple Arcade'is, Atelier Sophie 2 The Alchemist of the Mysterious Dream PC PlayStation 4 ja Switch, see on mingi animepask. Kuidas ütle? Hellitavalt animepask, nagu Indie Ramps vaata, aga animepask. Ja Creed Legends PC PlayStationid Xboxid. Ja Steam Deck peaks ka vist ametlikult jõudma 25 või noh, nagu launch olema. Nagu see automäng siis Creed või? Jah. Okei. Kontrollime üle, et ei oleks selle Tormented Souls teema, aga peaks olema automängija. Mm-hmm. Ja mingi chick on kaver peal. Jaa, kiivriga. Kiivriga chick. Edasi, enne märtsi kuud ei ilmu ühtegi mängu vahepeal, aga esimesel märtsil jõuab meie nii hästi palju erinevaid asju, nagu näiteks Shadow Warrior 3 lõpuks ometi PC, PlayStation 4, Xbox One. Conan Chop Chop PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch Puzzle Quest, Quest 3 PC, iOS ja Android Elex 2 PC, PlayStationid, Xboxid Far Changing Tides PC, PlayStationid, Xboxid, Switch Instruments of Destruction Steam Early Access PC peal kõik see esimesel märtsil Teisel märtsil Zombie Roller Spinball Heroes PC Switch 35mm PlayStation 4 Xbox One Switch A Musical Story PC PlayStationid Xboxid Switch Android ja iOS Jeesus Kristus teisel märtsil ja siis kolmandal märtsil Babylon's Fall PC PlayStationid ja Beholder 3 PC Oh my god! See oli mouthful. See oli päris mouthful. Babylon's Fall oli see platinumi see kuredi mäng. Fuck. Mis nägi välja nagu kuredi ma water kuredi water color visivärvidega rõve huinja. Neid mänge on nii palju. Mis on? Babylon's Fall. Vist on see? Jää, see on see Square Enix jama. Mille nad vist ära timmisid selle, et ta ei ole enam nii nagu Watertown see graafika aga jah Square Enixil, mis see aasta päris jõhker lineup tulemas yeah. mingi Final Fantasy mäng tuleb veel ja siis Chocobo GP Chocobo GP Chocobo anyhow liigume uudiste juurde jah Milline on kõige olulisema? Alustame, kuidas käib eelist Eestimaist. No, Mitte seda. Disco Elysium väga enam Eestimain oleks, aga ikkagi juured on siin. Disco Elysium ületas uudisekünnise sellega, et eelmisel nädalal kuulutati, et Amazon on käed löönud produksioonifirmaga DJ2 Entertainment ja kelle jaoks on siis see nimi tuttav, siis võibolla sellepärast, et mingi aasta rohkem, kaks tagasi sõlmis DJ2 Entertainment saa ummiga lepingu, et teha telesari Disco Elysiumist ja nüüd lõi omakord Amazon siis DJ2 Entertainmentiga käed, et tuua see telesari Prime Video platformile. Mm-hmm. Aga siis kes nii-öelda neid litsentse hakkab omama Amazona? Ma seda ma ei tea. See on päris huvitav teema tegelikult. Aga ma eeldan, et need on ikkagi DJ2 omad. Mm-hmm. Sest nemad on nagu selle produksioonifirma ikkagi ja läbi nende siis müüakse seda edasi. See tegelikult oli... Seda sarja mitte nagu õigust. Päris lahe. Ma ei tea, siin kohal ma korra mainin ära, et ma vaatsin ka selle Cupheadi sarjast mõned osad ära ja täitsa äge oli aga Disco Elysiumi puhul tegelikult nagu materjali on et võiks ju täitsa hea sari tulla mine sa tea, jah, mis sellest saab muidugi hästi, või noh, mitte hästi aga natukene veider oli siuke nii või noh, mitte nagu veider, aga kurb võibolla rohkem, et inimestel oli kuidagi see kahe silma vahele jäänud see eelmine, see DJ2 Entertainmenti uudis et kui juba oli nagu öeldud et tuleb. Aga nüüd on see nii-öelda rohkemate inimeste jõudnud sellepärast, et Amazon aga samas ma arvan, et see võibolla selle sarjale pigem mõjuks
positiivsemalt, sest Amazon on ikkagi nagu tuntud platvorm. Jah, jah. Noh, muidugi ma ei tea, ma arvan, et Netflixi neid nii-öelda subscribereid on rohkem kui Amazonil muidugi. Tõenäoliselt. Kuigi USA's on Amazon vastakki siuke isegi tõusudel. Aga see on minu spekulatsioon, ma ei tea, mul ei ole numbrid ja ma ei vitsi otsida ka neid. Just. Ja, aga Prime Videot ikka kasutatakse. Jah, õnneks on torrent. Prime Video ei ole ju tegelikult, saad Eestis kasutada, see ei ole ju kallis ka väga odavam kui Netflix. Viimati vähemalt oli. Kes see viitsib kõiki neid asju subscribe? No, ma ei tea. Kui sa tahad näha erinevad asja, siis viitsid. No jah. Aga jah. Lisaks siis Disco Elysiumile hõlmab see leping ka Life is Strange'i seriaali. Ja pole see paha. Studio siis, või noh, see produksioonifirma DJ2 Entertainment on ka siis toomas kuskile, mitte just Amazon, aga kuskile tulevikus It Takes Two sarja ja nende käsi on mängust Siilsooniku asjadel, mis siis millest on üks film tehtud, teine film on tulemas, kolmas kuulutati välja ja lisaks kuulutati välja ka Knucklesi teleserial. Nii et see on ka siuke asi, mis hakkab tulevikus inimesi rõõmustama, ei kes. Aga me Netflixi korra juba mainisime, hiljuti ilmus ka selline uudis, et Netflix jõuab ka videomängu teemalist sisu kunagi tulevikus. Vähemalt plaanitakse seda sinna tuua, sellepärast, et Take Two ja Netflix lõid käed. Take Two, teate küll, kelle omanik, BioShocki. Eks siis BioShocki film. Ootan. Võiks äge tulla. Võibolla natuke liiga hilja, aga eks näis. Sellest nagu ainest on tegelikult, see premiss on päris huvitav. Kui nad sinna vee alla lähevad, ma ei tea, kas see muud oleks nii huvitavad. No kolmas osa oli ju ka tegelikult äge. No aga see taevas ringi lendav linn ei ole nagu nii köitev äkki. No. Ruumi rong kasutad seda vana kulunud meemi, aga ma arvan, et noh... No, Rapture oleks ikkagi... Rapture on nagu sõike põnevam teema. Just. Sõike tume. Sõike tume ja ma ei tea, noh... Taevast alla kukkudes võibolla nii hull kui ära uppuda. See on nagu vaata. Rääkides tumedatest toonidest, siis tumedaid toone tekitab ka Nintendo hiljutine uudis, et Wii U ja 3DS-i poed pannakse 2023. Aasta märtsis kinni. Jah, märtsi lõpus. Märtsi lõpus, jah. Ja. Et viimane aasta osta kõik need mängud, mida te mängida tahate. Aga siin on ka aga. Ja jätma need enda konsooli peale, sellepärast, et kuna peale seda kuupäeva ei saa neid osta, ei saa neid uuesti alla laadida, kui need ei ole alla laetud. Seal on see teema ka, et krediitkaardiga sa saad veel 4 kuud osta ja siis kuni siis 2023 märtsini saad neid nii-öelda prepaid kaarte kasutada ostmiseks. Okay. Et jah. Suht nutune. Aga homebrew. Jah. On aeg hakata pirama neid asju. Ei, selles suhtes hiljuti Modern Vintage Gamer lasi video välja, kuidas saab ka enda selle homebrewga saad enda digitaalselt ostetud mänge saad backupida. Mis on hea. Selles suhtes, et see, ma ei leia, et see illegaalne on, et sa enda ostetud mängudest teed koopia. Varu koopia. Seda otsust on muidugi palju kritiseeritud ka, sest suurim murekoht on asjaolu, et paljud ainult digitaalselt saadaval olevad mängud lähevad igaviseks kaotsi ja neid ei ole võimalik mitte kuskilt enam saada. No ütleme, et
teoreetilisel tasandil nad ei lähe kaotsi, nad on kuskil Nintendo serverites olemas lihtsalt jah, nii-öelda tavatarbija ei saa neid enam kätte. Et see on jah natukene halb, et see kõik püüdlevad selle digitaalse mängupoe poole ja tahavad digitaalselt mängi osta, aga reaalselt mitte kordagi ei mõelda selle peale, et need mängud kaovad kunagi, et sa maksad reaalselt renditasu sellest. Ei tea, jah. Kurb! Aga õnneks natukene aega, kas sul on plaanis osta midagi? Ma ei tea veel. Ütleme niimoodi, et ma noh, tegelikult nagu hankisin juba need soovitud mängud, mida ma 3DS-i peal tahan mängida, mul hangitud. Mis mängud need on? Shin Megami Tenseid. Siis Fire Emblemid. Dragon Questid. Metroid. Mis ta oli see Samus Returns. Ja vist... Aha, need, oota, mis need olid, need... Mingi Etrian Odyssey või mingid siuksed asjad, need olid ka veel. Okei. Okay. No muidugi tasuta on, et saadad. Okei. Okay. Sest archive.org on koht. Jah. Ma ei tea. Kui mõni mäng on kohustuslik... Nendest, mis ära kaavad, siis Pocket Card Choki. Fucking fantastiline. Tegelikult on suurem murekoht on ka see, et 3DS-i peal, vist Wii U peal olid ka ju see, et sa said neid Super Nintendo ja NES-i ja vist Game Boy ja mis Game Boy Advance'i mänge ka ju mängida. Virtual Console'it mõtled. Ja. Ja. Et need mängud selles suhtes kaavad ka ära, et jah, on olemas see Nintendo Online. See nukker. Switch Online, aga ütleme niimoodi, et kui sul on ostetud need mängud kunagi ja nüüd sul on Switch, siis sa pead nagu lihtsalt maksma uuesti nende mängude eest. Mäletan, millist furoori tekitas see, kui sul oli Wii peal Virtual Console mäng ostetud ja siis ilmas Wii U Virtual Console ja sa ei saanud nagu seda mängu. Ülekanda. Ja seda ülekanda sa pidi uuesti ostma. Aga seal väike said mingi soodustuse mingil ühel hetkel lõpuks. Okay. Aga jah, pidid uuesti ostma. No ütleme ausalt, et Nintendo väga soodustab ise oma tegevustega piraatlust. See on sõike... Jah, jah. No põhimõtteliselt soodustab selles suhtes, et väga paljud inimesed ja mängurid siiski tahavad enda ostetud asju alles hoida. See ei ole isegi nagu noh, ma saan nagu veid sellest virtual console'it nagu mitte ülemiisest arvuga, aga jah, fakt on see, et inimesed tahavad sellele firmale raha anda mängudest, aga nagu, firma on nagu, et ei. Jah. No samas meil Discordis ju käis arutelu, et jah, et selle poe nii-öelda ülalpidamine, see on nagu kulukas, sest sa pead ju inimesi palkama, kes seda supporti pakuvad ja nii edasi, aga leia mingi alternatiiv. Jah. Keeruline on see elu. Ja sellest keerulisusest sai aru ka Electronic Arts, sellepärast, et Battlefield 2042 ilmus, väga ei kõnetanud kedagi ja nüüd on leitud süüdlased, kelle poole enda rasvane sõrme suunata ja nii ütleski ei, et nojah, et läks kehvasti sellepärast, et COVID ja Halo Infinite. Ritsikat paluks. Mitte see, et see mäng oleks totaalne pass. Okei, okay, kindlasti mitte. Aga see, et suur arendustöö, osa arendustööst toimus kodus ja see muudab asju keeruliseks ja ootamatud tehnilised probleemid tõssid pead. Ja. Kindlasti mitte see. Ja. Ja, aga no, juhu siis. Mis iganest teie paadikest ja, kõigutab? Sest absoluutselt kõik tormasid Halo Infinite kohe mängima. Ja eks sa tegid seda? Aga seda ma arvan, et see numbri on,
no jah, aga ma arvan, et ega see Halo Infinite nüüd mängibaas nüüd nii suur ka ei ole. No enam vast mitte. Yeah. Nüüd kui see klassikaline pudenemine on toimunud. Mm-hmm. Aga noh, see toimub iga mängu puhul. Jah. Yeah. Aga no, midagi natukene võeti omaks öeldi, et mõned otsused võibolla ei resoneerunud meie mängijatega. Aga üldiselt piinlik. Üsna jah. Mm. Piinlik on ka võibolla see, et kuulutati välja uus Street Fighter. Street Fighter 6. Aga nende logo on mingi generic... Adobe stock. Ja. See teaseris see riu oli üsna naljakas. Ja beefy boy. Siuke päris steroidne poiss. Ja, seal vist ei kuulutatud ühtegi platvormi ka välja, mis tähendab, et seal et võib tulla siuke rahamäng jälle. Multiplat. Ei, pigem nagu single. Asamatud PS5. Võib olla, eelmine oli. Viies osa oli ainult PS4 peal. Viies osa on PC peal ka ju. Või noh, konsoolide peal, siis ja, PS4 peal vähemalt. Ei, ma ei oska nagu kahetsust tunda, sest mulle viies osa üldse ei meeldinud. Et... Mm. Ma arvan, et tega see kuues ka nüüd midagi paremat ei tule. Mm. Tea. Eks tuleb oodata, aga lihtsalt nüüd on ametlikult see välja kuulutatud. Mm-hmm. Kui ta tuleb nagu suuke... kefem, kui nagu oli viis, mm-hmm. mida ei võetud hästi vastu, siis on nagu natukene nukker, sellepärast, et Capcom. Täitsa perisest täna. Capcomil on viimastel aastatel ikka päris hästi läinud mm-hmm. Resident Evilite ja Monster Hunteritega ja lihtsalt paugutavad järjest igasugu hitte välja ja nüüd siis tuleks selline kesine, see oleks nagu siuke nukker. Võibolla inimesed... Aga teisalt, fuck it. Fuck suur firmad. Jah, ei oska kaasa tunda sellest. Mm. Võibolla inimesed on väsinud ka Street Fighterist. Mm-hmm. Võibolla. Aga jah, miks, ma ei saa sellest ka muidugi aru tulles tagasi logo juurde, et miks ei võiks olla lihtsalt klassikaline suuke orange hullus mingi... Mm-hmm. Ja, mis teed, miks peab mingit kõrdi modernaisema mingit fucking... asja. Pange, võtke lihtsalt Street Fighter 5 logo, tehke nagu Sony, mm-hmm. sa võtad töö numbri ära, vahetad numbri ära. Yeah. Miks on vaja kredi ratast uuesti leiutada? On. Ma ütlen, et siis kui sa selle Twitteri linki postitasid, siis ma esmapilgu vaatsin, et see on Rainbow Sixi logo. Mm-hmm. Mulle meeldis selle vist IGN-i mingi ajakirjane, kes ütles, et Street Fighteri logo näeb välja nagu Street Fighter 6 logo näeb välja nagu Street Fighter oleks saanud 6 e-maili. See on nagu number mm-hmm. näitab selle all. Yeah. nagu see notification. Yeah. Mm. No jah. Ja rääkides suur firmadest, siis tuleme tagasi korra Nintendo juurde. Ma oleks võinud selle sinna vahele susata. Mm-hmm. Võibolla näeme selle aastal kahte Fire Emblemi mängu. Üks on siis Fire Emblem Three Hopes. See Koui Tecmo muso mäng mm-hmm. ja siis teine oleks traditsiooniline Fire Emblem. Mm-hmm. Eks siis see käigu põhine taktika. Võiks. Yeah? Ei oleks selle vastu mitte midagi. Treehouses oli väga hea. Treehouses oli tõesti väga tuus, aga kui nad teevad, siis võiks olla mingit uute tegelastega tõesti. Ei viitsi mingi samas. Kuidas need 3DS-i mängud, kas seal olid kõik samad tegelased? Vist olid uued. Okei. Ma olen Awakening ja siis Fates oli siis see kokku, kõik mm-hmm. kokku, see teine. Jeesus, mis nad olid oota? Fire Emblem. Sest Fates. Fire Emblem Fates, aga see koosnes. Seal oli kaks osa. Oli. Kahest albumisest, mingi Revelation ja mingi... Mingi asjad olid, jah. Teine asja, üks oli rohkem siuke story heavy, teine rohkem action heavy. Mm-hmm. Fire Emblem oota joodes. Unlike previous titles, Fates was released in 3 versions, each following a different storyline centered on the same characters. Birthright and Conquest as physical releases and Revelation as downloadable content. Ja siis Fates on kõik see koos.
Aa, okei. Okay. Joh, ei tii. Appikene. See on ikka mingi ekstra mindfuck. Jaa, jaa, totaalne. Awakening oli minu arvates parem kui Fates. Seda väidavad peaaegu kõik. Ka metakriitiku skoor vist oli parem. Mm-hmm. Ja siis 3DS-i peal oli veel see eraldi asi. Mis seal veel oli, ma mäletan. Echoes Shadows of Valencia. Ah, see oli ka veel, jah. Ja. Aga mm-hmm. see on Fire Emblem Gaideni remake, mis on siis 92. aastal ilmunud NES-i peal. Või noh, Famicomi peal. Mm-hmm. Okei. Okay. Mm. Ei, aga vaatame, mis saab. Mm-hmm. Äkki saab hea mängu. Mis me vaata, oota, Awakening ilmus 2012, Fates 2015, mm-hmm. Shadows of Valencia 2017, Treehouse 2019, 2022, siis ei olegi nagu nii hull tegelikult. Mm-hmm. Yeah. Suht siuke ühtlane see ajahakken. Mm-hmm. Ja see kui täitsa stabiilne. Ja. Kohe vaatame järgi, kui midagi värsket ei ole olnud, siis need olid uudised. Mhm. Otse laivis. Otse laivis, jah. Vaatab. Kiire check. Exclusive 2K has secured the Lego license for a range of mm-hmm. sports games. No jah. No, cool. Cool. Siuke Jaapani rollika. Fännidele võib öelda veel, et Soul Hackers 2 on tulemas. Tõsi. PSVR VR 2 disaini näidati. Mm-hmm. Näeb välja nagu siuke Oculus meets mis see Valve'il oli? Index. Enne seda oli ka midagi. Ei. Oli tõesti Index või? Mm-hmm. Vist. Ei, oota, aga mida? Ei, HTC Vive, sest see oli see Valve'iga, see oli mingi Valve'i koostajal. Jah, ma mõtlesin HTC Vive'i, ma mõtlesin. Veits siuke Segu Questist ja HTC Vive'ist. Mm-hmm. Square Enix ütles, et Guardians of the Galaxy ei täitnud nende ootusi mm-hmm. raha osas, mis tähendab, et rip, järg ja jah, võibolla samas, tere see, Game Pass. Jah, aga samas, ma ei tea, see oli piisavalt siuke mäng, mis tõmbas joone hästi alla ja ei jätnud seal väga midagi. Ja seda küll. Kõik ei pea tõesti olema frantsiis. Mm-hmm. Ja aga rääkides frantsiisist, siis Uncharted'i filmil läks väga hästi. Sony Picturesi tegevjuhtus, et see on frantsiis, see on väga hea frantsiis ja juba üle 100 miljoni on box office. Nii et okay. nii et cool. Rahamasinad käivad. Nii see on. Kuni järgmise nädal alguseni toimub Steamis ka Steam Next Fest, kus saab siis mängu demosid proovida. Mm-hmm. Seal hulgas on siis ka mõned Eesti mängud, mis oli Office Management 101. Okay. Seda saab vist esimest korda proovida. Mm-hmm. Ja, Circles Empire Tactics oli vist. Ja mingid asju oli veel. Nii et mingi uurige. Mm-hmm. See on kõik. Aitäh. Infoest. Infoest, jah. Aga palun. Mm-hmm. Mul on väga hea meel. Lõppu, kui... Oota. Mul oli veel midagi. Aga lõppu väike reklaam. No nii. Minge kuulake Jopska ja Mäki albumit. 95 plus miinus. Jah. Eriti lugu number 2, kus on ka Ruutmeeter ja Kapten Fantastiline 4 kaas tegemas. Mm-hmm. Hea album. Mm-hmm. Mina, kes Eesti hiphopi väga ei armasta. Mm-hmm. Aga hea album. Yeah. Mm-hmm. Ja eelmisel nädalal Õhtulehes ilmus mul artikkel Wordlist. Jorgen Matsi, Keiti Vilms, Kenka rääkisid enda muljetest ja siis mm-hmm. sõnuri autor Rauno Vilberg rääkis, kuidas ta selle enda versiooni valmis tegi. Mm-hmm. Nii et seda saab ka lugeda. Just. Nüüd mul on kõik, mul ei ole midagi lihtsalt siia. Mul ka ei ole. Ma ei ole midagi vaadanud ja mis siin ikka? Ma ei tea, mina vaatan viimasele ainult enda arvute ekraani. Mõtlesin, et mina vaatan ainult, kuidas pangakonto rahanumbrit kerkivad. Ei, pigem kahane.
Oh, aitäh kõigile, kes vaatasid, aitäh. Kuulasid. Hoidke ennast ja üksteist. Kohtume järgmisel nädalal. Just. Tšau. Tšau.